¿Y ahora, pa? Quiero descansar. Trae leña y hace una fogata. Pero, pa, esos indios nos están... Cállate el hocico, ya es lo que te digo. Ellos no entrarán aquí. Creen que este bosque atrapa a las ánimas. Como si no lo están cazando. Papá, papá, despierta. ¿Por qué aún traes eso? Es de mi Josefina. No la iba a dejar. Dios, ¿cómo asesinó a ese indio? Ya le creo que fue carrancista. Déjame descansar. No fue mi culpa. No pasó nada de lo que creen. Bueno, sí pasó algo, pero no como piensa. Usted dice que esos indios están para servirme y no para juzgarme. Supongo que hubiese sido poco hombre si no le hubiera correspondido. Pero esos indios celosos vieron mal lo que tenía con mi Josefina. No me dejaron explicarles. Luego pensaron que le hice de lo peor. Pero sé que le gustó. ¡Papá, esos niños, haga algo! ¡Lárgate ya, de una vez! ¡Lárgate! ¡No van a pasar, hijos de la chingada! ¡Pasarán sobre mi cadáver! ¡A la chingada todos! ¡No es tuya! ¡No es tuya! ¿Qué está pasando, pa? ¿Qué está pasando, pa? ¡Acepta lo que hiciste! Yo no hice nada. Deja de mentir. Di la verdad. ¡Dilo! Yo lo hice. Obligué a mi Josefina. La obligué. ¡No es tuya! No, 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 no.
¡Ahí está! ¡Ahí está ese hijo de su puta madre! ¡Muéreme ese bastardo! ¡Maten a ese malnacido! ¡Muéreme al maldito! ¡Mátenlo! ¡Ahí va! ¡Cúrale!